manmzel, madanm, msye, bonswar. Nou a konmans nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 2 Oktob avek bann pwen prensipal ki pe domin aktyalite tanto. Dan bilten tanto, Lasanble Nasyonal i aprouv 11yenm lamannman dan Konstitisyon par en de tyer mazorite. Osi dan Lasanble Nasyonal bomaten, trwa ansyen edikater in swet bann ansenyan en bonn fet alokazyon Lazournen Ansenyan ki tonm Sanmdi le 5 Oktob. Bann serser lokal, rezyonal e enternasyonal pe partaz rezilta bann resers ki zot in fer lo linovasyon lenklizivite dan lekol, sa pandan en konferans 2 zour ki pe fer kot Liniversite Sesel Anse Royale. Negosyasyon in konmanse avek kontrakter Sinwa ki responsab pour resirfas track kot Stad Linite pour remedye sitiasyon apre ki serten morso sa track pe dekole. Annou vwar bann detay aprezan. Lasanble Nasyonal in aprouv prozedlwa pour fer plizyer lamannman dan Konstitisyon oubyen prozedlwa 11yenm lamannman Konstitisyon. Parey i demande ki lamannman dan Konstitisyon i ganny aprouve par de tyer, alor 24 manm LDS prezan in vot pour e wit manm US prezan zot in vot kont. Dan deba avan vote, lo kote mazoriter, bann manm pe dir ki sa bann lamannman pe moderniz Konstitisyon e tir kontrol politisyen lo drwa lepep. Tandis ki manm US, zot, zot ti kontinyen avek zot largiman ki i kont Konstitisyon e ki i en mannev par gouvernman LDS pour ganny lavantaz dan eleksyon ki pe vini. Dan son remark pour ferm deba, Vis Prezidan Ahmed Afif ti mansyonn modernizasyon Konstitisyon. Sa 11yenm lamannman, en lamannman enportan ki pou moderniz nou Konstitisyon. Non selman sa, i pou retir okenn lavantaz ki en politisyen i annan dan fikse dat eleksyon. I pou retir proteksyon pour nenport ki kapab anmennen en ka kont Prezidan apre ki i kit lofis, e osi anmenn lekonomi dan lafason nou fer eleksyon, akoz i permet ki eleksyon pour Lasanble Nasyonal e prezidansyel i ganny fer anmenmtan e sov pei de dizenn de milyon roupi. Alor, akoz annan en dat fiks? Senp. Tou Seselwa i a konnen kan eleksyon pou ganny fer, enkli nou bann Seselwa ki deza lo rezis voter aletranze e ki ti a kontan kapab fer plan pour vin vote. Sa ki nou pe fer se ki nenport ki Prezidan ki o pouvwar pou napa lavantaz e kapris pour li demisyonnen akoz i konnen move tan pe vini e i riske pa ganny eleksyon, alor i a fer eleksyon boner, i a pran par e sirviv move tan akoz son lenformasyon privilezye ki zis li ki ti annan. Pour lezot parti politik ou kandida, zot, zot ganny sans byen prepare e pa ganny pri dernyen minit pour al fer T-shirt, lansenny ek papye, menm avan zot in ganny sans fer zot preparasyon. Mon demann mon lekor e mon dir ou dan lakour ki pe ekout nou, demann ou lekor, kwa ki mal avek sa bann propozisyon? Pour mwan, i senpleman pe moderniz, i pe fer nou Konstitisyon vin relevan e i pe fer nou bann striktir demokratik pli for. E i enportan sa pour nou Konstitisyon. Ou konnen nou lo lavey selebre 50yenm laniverser nou lendepandans konman en pei souvren. E alor, kwa ki mal dan kontinyasyon revizyon nou Konstitisyon, sirtou akoz i lalwa siprenm nou pei, e nou fek selebre 30yenm laniverser depi ki sa Konstitisyon ti ganny adopte, alor sa bann revizyon i neseser. Kwa akoz ki ozordi Prezidan Ramkalawan e gouvernman LDS i war li neseser ki zot bezwen sanz provizyon konstitisyonnel ki dayer zot ti ganny elekte lo la, zot ti ganny elekte lo la an 2020? Napa nanryen mal dan sa lamannman, dan sa provizyon konstitisyonnel. Napa nanryen mal. Pep Seselwa i bezwen konpran, Mister Speaker, tre byen ki tousala i bann mannev, e mon pou dir, mon pou repete, i bann mannev pour zot vol sa eleksyon ki pe vini. Dir sa ki zot anvi, defann mannyer zot anvi, i bann mannev pour zot ganny lavantaz dan eleksyon ki pe vini e pour zot vol sa eleksyon. Touzour dan Lasanble Nasyonal, sa lenstitisyon in swet tou ansenyan bonn fet lasemenn ansenyan. Swe i sorti kot trwa manm ki'n deza ansenyan oparavan. Pour fer rapel ki sa semenn i lasemenn ansenyan e lazournen ansenyan i selebre tou le 5 Oktob. Premye pour pran laparol bomaten lo sa size ti manm elekte pour distrik Au Cap, Kelly Samynadin, ki ti pe koz lo lapar son bann koleg LDS, swivi par dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, ki'n swet bann ansenyan bonn fet lo lapar son bann koleg US. Vi ki Teachers' Day i ganny selebre tou le 5 Oktob toulezan, mon pe profite ozordi lo lapar mon caucus pour mon swet tou ansenyan dan Sesel en bonn fet. Mon felisit zot pour swazir sa karyer, sa vokasyon. I en vokasyon ki tre nob. Annan posibilite pour travay avek bann zenn, malgre ki pa fasil, me selman i en louvraz, i en vokasyon ki anmenn bokou rannman. Vwar ou bann etidyan succeed, vwar zot ariv lwen dan lavi, i enn ki anmenn bokou lankourazman. So, mon pe profite pour mon swet zot tou en bonn fet, anmiz zot lekor byen, akoz zot vreman deserve it. So, en bonn fet ansenyan pour tou ansenyan dan Sesel. Ozordi bomaten, Mr Speaker, lanfaz ki mon le met lo la se rekonnet lansennyman e asire ki konman en sosyete nou rekonnet sa bann dimoun ki donn bokou zot letan e ki pandan plizyer lannen zot reste dan sa menm karyer e zot ede form plizyer etidyan, plizyer zanfan ki vin bann adilt ki kontribye pozitivman pour nou pei. Mon osi oule demann bann lotorite konsernen, enkli nou menm Lasanble Nasyonal, pour fer tou pour rod fason pour fer ki lavi bann ansenyan i toultan vin pli fasil e ki zot ganny rekonnet pour sa travay ki zot fer. Mon swete, Mr Speaker, ki bann ansenyan i ava pas en tre bon Teachers' Week e ki i ava en moman kot zot a kapab fer refleksyon, osi en moman kot zot a kapab zwenn kanmarad pour fer bann lesanz, e i ava en letan pour zot, si oule, blow off en pti pe steam, an aprosan en moman pivotal dan lavi lekol, lavi skoler, e sa se bann legzanmen nasyonal e bann legzanmen enternasyonal ki bann zanfan pou al fer. E lo son kote, Speaker Lasanble Nasyonal, ki li osi ti deza en ansenyan, Roger Mancienne, ti osi anvoy swe pour bann ansenyan. I dir ki i en moman pour montre respe, lapresyasyon pour tou ansenyan. I azoute ki parfwa en souvenir inoubliyab i sa kontak ant en ansenyan ek en etidyan. Mon pou zis partaz avek zot en pti souvenir. Enn bann ansenyan ki mon rapel e ki mon pou rapel tou mon lavi, se nonmen Sir Finlay Rosely. Bokou zot in konn li akoz i ti annan en karyer politik, apre en karyer piblik. Ben mwan mon ti konn li konman en ansenyan dan lekol Grand Anse Mahé, ler mon ti ankor en pti garson. E Sir Rosely in reste touzour dan mon lespri, akoz mon krwar i ti reste Anse Royale oubyen Anse Boileau, e ti mont lo son bisiklet pour al fer lekol Grand Anse, e tanzantan i ti donn mwan pasaz lo bar son bisiklet. So, sa i en keksoz ki ou pa pou bliye. E apre, mon rapel li akoz i ti premye dimoun ki ti montre nou zwe foutbol avek souflet. Premye dimoun ki ti met de group marmay lo laplenn e diriz zot e soufle pour diriz en game foutbol. So sa i kalite keksoz ki reste dan nou lespri. Donk, konman en senbol tou ansenyan, mon remersye bann ansenyan ki'n pran en par dan mon lavi e mon swet tou ansenyan ki pe travay an se moman en bon kouraz dan zot travay e en bon lazournen Teachers' Week, en bon semenn Teachers' Week. E pli tar dan bilten, nou ekspekte annan en lot size ki tonm dan kad bann aktivite lasemenn ansenyan. Konsey Nasyonal pour Spor ansanm avek Lazans Lenfrastriktir Sesel in konfirmen ki zot dan demars pour fer reprezantan lakonpannyen Sinwa Tianjin Novo Track Rubber Products retourn dan pei. Sa i kontrakter ki'n travay lo proze resirfas track kot Stad Linite pour zot remedye sitiasyon kot serten morso sa nouvo track pe mate. Apre midi, pandan en interview avek medya, sef egzekitif sa de lazans ti eksplike ki kontrakter lokal ki pe travay avek sa lakonpannyen etranze in deza konmans enplimant serten mezir tanporer pour gard sa track dan son pozisyon permanan. Pour mwan, mon'n ganny met okouran sa, en semenn edmi pase apepre, kot mon senior project officer in dir mwan pour dir i annan serten landrwa kot i annan en pti pe mate, parey i annan en pe ler anba sa track. So, letan nou'n ganny sa lenformasyon, li in liaise avek SIA, parey zot konnen pour dir SIA ki responsab tou bann gro proze PSIP. So, zot in fer le neseser pour zot kapab asiste nou. Sa track in ganny mete avek en lakol. So, definitivman, lo kote moisture, i vin en konsern. Kontrakter ti vin Sesel konmansman I paret nou annan en problenm teknik avek sa extract sa interview, me nou a kontinyen bilten e anfet, sa size pour dan Nouvel Sport pli tar, en pti pe pli tar dan Nouvel Sport. Mon retourn lo sa size ki mon ti anonse pli boner konsernan en lot aktivite dan kad Lasemenn Ansenyan. Liniversite Sesel, an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon, Lenstiti Formasyon bann Ansenyan SAIT e osi Liniversite Örebro, Laswed, pe fer en konferans 2 zour lo linovasyon pour bann lenklizyon dan ledikasyon. Sa konferans ti fer bomaten kot Liniversite Sesel pour komemor 15yenm laniverser sa liniversite, Lasemenn bann Ansenyan e osi dezyenm laniverser Lenstiti Resers dan Ledikasyon e Lekonomi Sosyal ki baze Liniversite Sesel. Sa konferans pe finanse par Konsey Resers Laswed. This is from a newspaper. The journalist Karin Pihl says that it's sad that children are no longer taught to write by hand, which in a sense is true. Anders Bjorkvall, en profeser sorti Liniversite Örebro, Laswed, i fer en prezantasyon lo litilizasyon teknolozi dan lekol Laswed. Sa i prezantasyon en resers parmi plizyer prezantasyon ki ti pe fer dan en konferans lo teknolozi e osi langaz dan ledikasyon. Ledikasyon lenklisiv i ki mannyer pour endik zanfan dan en fason ki zot santi zot konfortab, angaze e konpran, pe enport zot diferan abilite laprantisaz. Bann partisipan pe diskite e partaz lide ki a ed bann diferan sekter konsernen pran bann pli bon desizyon. Bokou keksoz ki pou ganny diskite pandan 2 zour, i pou retourn dan training bann teachers. Akoz zot bezwen annan sa bann kalite, zot bezwen annan sa konesans pour zot kapab aplike zour zot kalifye pour al dan nou bann lekol. Akoz sa i en lot fason ki resers, ler i zwenn avek lansennyman, i ede pour fer ki nou amelyor lafason ki nou ansennyen dan lekol. A lafen di zour, pour amelyor kondisyon ledikasyon dan nou pei. Enn parmi bann resers lokal ki'n ganny fer, se pour anmenn langaz Kreol akote Angle dan bann laklas pour amelyor laprantisaz. Si en zanfan i ganny akse bokou avek Angle dan bann liv, lo social media, ler i vin lekol, akoz Angle i sa medya ki nou servi pour montre tou lezot size, apard ki Franse avek Kreol, i annan en lavantaz en pe plis ki sa enn zanfan ki petet li, i pa pe ganny akse avek sa bann keksoz. So sa proze ki nou pe travay adwat avek Minister Ledikasyon e avek Liniversite Örebro, nou pe rod bann stratezi pour bann teachers. Ler zot dan laklas, zot pe teach, pour zot kapab servi nou trwa lalang, langaz nasyonal ki dan nou Konstitisyon. Matt Dutchman, en lot profeser Liniversite Örebro, i eksplike ki mannyer teknolozi pou ede devlop bann zanfan. Artificial intelligence, nou pe konmans servi li en fason ki bann zanfan kapab servi li an Kreol, kapab demann bann kestyon pour eksplike, par egzanp, ki savedir percentage. E sa bann nouvo teknolozi i kapab konmsi i vin parey en espes tutor personnel. Kapab al dan internet pour ganny diferan film lo diferan size ki ou pe aprann. Sef Zofisye Lyezon kot Minister Ledikasyon, Vicky Michel, i dir i annan bokou zefor ki sa minister pe fer pour asire ki tou zanfan i ganny asiste. Lo nivo Minister Ledikasyon, mon konnen i annan en working group ki'n ganny etabli depi 2022, e i annan en nouvo policy ki'n ganny devlope pour inclusion. E osi i annan larzan ki'n ganny allocate pour aste bann lekipman spesyalize pour bann zanfan ki annan dezabilite. Lo nivo primer e nivo segonder osi, i annan bann teachers ki akonpanny sa bann zanfan ki war zot pe ganny difikilte dan zot laprantisaz. I annan bann kour spesyal, 1 er pandan lekol, 1 er an deor lekol, 1 er pandan vakans, bann teachers i fer bann progranm pour ed sa bann zanfan pour catch up. Sa konferans i kontinyen demen kot lezot topik pou ganny aborde. La ki Sesel i rantre dan son sezon lapli, Lotorite Meteorolozi Sesel in prezant prozeksyon sa sezon e osi bann lenpak ki kapab anmennen lo pei. Lotorite Meteorolozi ti fer sa prezantasyon dan en forum avek son bann partner tel ki Lotorite Planning, Minister Lasante e osi Departman Zesyon Risk ek Dezas, DRMD. Sesel in aktyelman antre dan son sezon lapli ki konmans sa mwan e ekspekte ale ziska Fevriye, Mars lannen prosenn. Lotorite Meteorolozik Sesel in dir ki sa sezon lapli pou enn ki normal. Letan mon dir normal, savedir nou kantite lapli ki nou ekspekte gannyen, ki nou abitye gannyen, i pou plizoumwen sanmenm sa. E sa prensipalman akoz bann fenomenn ki ti pe afekte nou dan nou dernyen sezon lapli. Ou a rapel ki nou ti koz bokou lo El Niño, nou ti koz osi lo Indian Ocean Dipole, de sistenm ki annan gran lenpak lo nou sezon lapli e ki ti vreman entans lannen dernyen. Toulede sa de sistenm i preski pa egziste, oubyen si ou le, i preski dan son neutral phase, i pa aktiv. E sa i fer alors nou sezon lapli i pa pou ganny enfliyanse avek sa bann tel fenomenn. Letan nou koz normal, i koz en pti pe lo sa kantite lapli. Par egzanp, si ou pou get Novanm, nou normal se nou ganny anviron 250 a 300 milimet lapli. So, alors nou pe dir se sa kantite lapli ki nou pou gannyen. E sa i en kantite lapli akoz bokou fwa i pa lapli ki spread lo 30 zour, 28 zour, i pou 300 lapli, 250 lapli ki tonm dan de trwa zour e ki tonm for. E se sa ki mon dir, se ki menm si nou pe dir normal, i napa sa bann lezot fenomenn, i enportan ki nou kontinyen prepare. Menm si sezon lapli i ekspekte normal pandan sa bann mwan ki pe vini, Msye Amelie i dir ki pou annan en logmantasyon dan lakantite siklonn ki abitye annan dan larezyon. Lo kote siklonn, nou pe war pour dir pour sa enn sezon, li i kapab annan en ogmantasyon dan lakantite siklonn ki formen dan sidwes Losean Endyen. Normalman, an mwayenn, nou ganny nou 10 siklonn ki formen, e la i annan en gran posibilite ki tonm ant 9 a 13 siklonn. E alors, sirtou bann zil pli anba dan sid, i enportan ki i pran kont sa. E nou pe ekspekte ki premye siklonn i kapab ganny batize oubyen nonmen pour al dan le 15, dan mwa Novanm, le 15 Novanm, koumsa nou kapab war nou premye siklonn dan sidwes Losean Endyen. Pandan sa forum, bann partner in osi met devan zot bann diferan pwen. Msye Amelie in osi partaz bann nouvo fason fer ki lotorite pe met an plas apre leksperyans ki zot in gannyen avek sezon lapli lannen pase. Ki nou'n sey fer avek nou nouvo template ki nou servi pour anvoy alert, kot nou'n tant pour met en sekirite lo la, en kod sekirite pour sey anpes sa bann kalite malpratik parmi nou bann popilasyon. E nou'n osi diskite, nou'n prezant lo menm size sa form, nou'n amann nou form an zeneral, kot nou'n fer li vin en pti pe pli syantifik, oubyen si ou le, annan en pti pe lenformasyon ki pou ed bann dimoun out there pour pran bann desizyon en pti pe pli targeted. E en lot bann keksoz ki nou'n diskite e nou'n prezante bomaten osi, ki pou ede dan nou sezon lapli, se ki nou'n kree en link lo WhatsApp, kot si ou subscribe, ou pou kapab ganny nou lenformasyon alert, vitman, direk, kan meteo i pez bouton, i anvoy son alert. Pandan sa menm latelye, bann zofisye meteorolozik ti resevwar zot sertifika pour en legzersis evalyasyon konpetans. En group dimoun aze in ganny sans konn plis lo bann diferan drwa ki zot annan anba Konstitisyon, sa ti pandan en sesyon ki'n fer resaman. Ti dan sant kominoter Les Mamelles ki sa bann dimoun in kapab partisip dan en dyalog pour zot pli byen konpran sa konsep drwa imen. Pour fasilit sa kour ti konsiltan Eileen Moses. E ti tous plizyer size ki annan pour fer avek sa group dimoun. Pour get en pti gid lo listwar drwa imen, kote nou ganny nou bann drwa? Nou pou reflesir lo la. E kisisa nou bann drwa konman bann imen? Nou pou osi reflesir lo lekel ki responsab pour protez nou drwa imen. Nou, lezot dimoun, Leta, sosyal, local government, lasosyasyon. Nou pou regard en pti gid bann prensip, bann prensip drwa bann dimoun aze, osi byen bann labi. Bon, pour ed zot, pour zot kapab idantifye bann labi. Parfwa i annan bann labi ki kekfwa nou pa pe realize pour dir zot en labi, nou krwar pour dir normal. Sa bann dimoun i aprezan annan en pli bon lide lo kwa drwa imen e koman zot pou kontinyen viv dan dinyite zis parey Konstitisyon i egzize. Enn parmi sa plizyer partisipan, Christiane Libouet, i donn en apersi lo ki zot in aprann. Kote sa drwa i sorti, lekel ki'n enkilke sa drwa, son lannen, konteni sa drwa, ki kote nou pou ale pour nou war nou drwa, e nou drwa ki dimoun i devret respekte, ki nou devret respekte pour nou kanmarad, pour dimoun respekte sa ki pour nou. E eski a okenn moman ou santi pour dir drwa bann dimoun aze i ganny vyole? Definitivman. Akoz aparaman mon krwar i annan bokou nou ki nou pa konn nou drwa, nou krwar tou sa keksoz ki pe arive i normal, i form par lavi toulezour, nou bezwen aksepte. Me la mon krwar ozordi nou a konnen pour dir i annan keksoz ki nou pou tolere, i annan nou pa pou kapab tolere. De son kote, tyermenn Lasosyasyon bann dimoun aze, Germaine Gill, i dir ki sa sesyon i en fason pour zot kapab edik zot bann dimoun aze en pe plis lo zot drwa, responsabilite e fer sir ki zot viv dan dinyite. Menm kekfwa ou'n fer li depi lontan, me ler ou fer li avek sa group spesifik, mon krwar i pli fasil pour zot apre al partaz sa avek lezot group. E vi ki nou vwar ki i annan bann nouvo manm lo komite, mon krwar i enportan ki ozordi zot ganny sa bagaz. Me i domaz, nou'n envit preske tou distrik, me i domaz nou pa'n ganny mazorite. Me selman sa pti group ki la, zot o nivo rezyon, nou kapab fer serten keksoz o nivo rezyon. E mwan, letan mon pe regarde, i annan de drwa ki mon war ki bon pour nou, e sa drwa kot nou asanble. Sa aktivite i tonm dan kad selebrasyon Lazournen bann dimoun aze. Sekreter Zeneral Lasanble Parlmanter de la Francophonie, APF, Damien Cesselin, in fer en langazman pour enkli Lasanble Nasyonal Sesel dan bann loportinite ki egziste kot APF. Msye Cesselin ti fer sa langazman letan i ti rann en vizit kourtwazi Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, resaman. I ti osi dir ki parmi en progranm konpreansiv an Franse ki zot pe devlope. Departman Tourizm in sa semenn rekonpans tou bann klib tourizm lospitalite dan bann lekol ki'n partisip dan plizyer konpetisyon ki'n fer sa lannen, e osi bann venker premye, dezyenm ek trwazyenm in ganny bann pri, e tou klib ki'n partisipe, parey mon dir, in ganny pri, e sa seremoni ti fer kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay. Lapartaz e servis de kalite. I kouronn nou labote ki inik, se sa ki nou ete, inik. Wi, napa en lot pei, menm zil parey nou. 21 dan 23 lekol primer e 12 dan 13 lekol segonder in partisip dan plizyer konpetisyon organize par Departman Tourizm. Bann konpetisyon ti enkli kwiz, abiy latab, kiliner, tour gide, mocktail, aranz lili e ploy servyet. Se lekol La Retraite Primer ki ti sorti venker dan kategori primer, apre ki zot in sorti premye dan abiy latab e lezot pozisyon dan lezot konpetisyon. konnen, nou pa'n ekspekte, mwan osi mon pa'n ekspekte, me selman nou partisip dan tou konpetisyon nou. Apre nou ti en leading champion pour table setting e nou'n kapab defann li sa lannen ankor la. Apre nou'n ganny en dezyenm, en trwazyenm. Nou vreman pa'n ekspekte, me selman nou'n partisip dan tou, nou'n donn tou konmsi pour nou ganny sa pri ozordi. La nou'n fini war kote nou pe al la, nou pe al fer plis, kote nou weak point ti ete, la nou pe al, mon krwar, travay plis lo la. E lo kote segonder, se lekol Belonie ki'n sorti venker dan trwa konpetisyon e okip lezot pozisyon dan lezot konpetisyon. Fransman, pour dir ou, nou soke akoz nou annan en pe challenging, in challenging bokou. E ozordi pour sorti venker dan trwa kategori osi, venker overall, i anmenn nou bokou satisfaksyon akoz nou konnen ki nou bann resers, nou bann keksoz ki nou'n practice in arive pay off, mon kapab dir. E fransman, pour dir ou, mon santi mon zwaye, mon krwar mon koz apard de mon bann koleg, nou santi nou telman zwaye avek led nou hospitality teacher, Miss Rosemary, nou osi nou head teacher, ki'n back nou up, ki'n donn nou sipor, ki'n ede pouse, e osi bann dimoun ki'n kontribye dan en fason ou en lot pour ed bann manrmay ki'n fer culinary pour kwi manze, osi nou bann bokou lezot teachers ankor, mon dir zot mersi bokou ki nou'n kapab fer li e nou'n sorti premye pozisyon ozordi. Yes, Belonie! Departman Tourizm i dir ki zot apresye avek partisipasyon bann zanfan e zot ekspekte ki lannen prosenn konpetisyon i vin pli o nivo. Efektivman, nou war li'n byen deroule, nou vreman satisfer avek partisipasyon. Selman mon ti anvi koz zis en pti pe lo nou progranm, Hospitality Tourism Clubs. So parey ou konnen, sa progranm ti ganny lanse la, i dan trwazyenm edisyon. E i en progranm kot nou annan bann adoptive parents, bann biznes touristik ki adopte bann lekol e ki travay ansanm atraver Minister Ledikasyon e nou menm, bann school club facilitators, pour met en progranm an plas pour bann manrmay, en progranm lospitalite pour bann manrmay, pour bann zanfan, la ou tann zot la, ki mannyer zot i vreman motive ozordi. E vreman nou'n war li konmsi in ganny sa momentum. E parey lannen pase nou ti entrodwir sa konpetisyon, sa laspe konpetisyon. Nou war li konmsi in fer li pli enteresan. Bann ganyan konpetisyon klib lospitalite i dir ki zot pou al travay pli dir pour lannen prosen. E se lo sa not ki bilten i terminen. Mersi byen pour ki'n swiv. Bonswar.